Chicago kumanya basae niko bono basemi kubwata ebibande aniga kwanwa no yore neganga yo korigie kirogo ky'obu MCA nsemo ya Gesusu kefasagana chingaki ale kokorera etundubari ya ryondo chiko yebekera estima boigo niga ruro gosemia uchiasa basae kwaneke buna kubwata bare ekura unenjire ya moyo gochia kwaneke ngo choro barabara yabaya au barache kwaneke amonjururia ase amatuko alebosio. Asirit koria rero nigo abasai korwa ase orogongo rwa Gesusu banyara gosemiwa gocha kubota chikura echo chikokonya gochora abarai abaya ndicho tuyambere neringambi ya mono ase gonkaribisha koria rero kuna nare gweta kurigererie gasi ye wodi uneri mwanza bete umorero ngakigete na chita no chakoki ababekero umorero chitundu bari ngonya kwanya abalemi naitire wodi gabalemi bachandikire sana mo especially karaba gupimecha yabo otuko bari kumanya chikiro cyabo ngaki sorire sunde bona abekero umorero yongorengere bono nabapimecha paka botuko mbuya bari aya niga kuono noyo koria ekerogo ky'obu MCA bwa Gesusu kefasagana chingaki arikobeka estima ase tundubari ya riondicho komenza nayo nigo anyara goteba buna kubota chikura nigo korache gokonya gochora abarai ba magenderero baria kera omwana inchi araganie ase ogosukia ense ya itobosio mono abasai bari batara kora registration chikura chegweru bono mokora registration aso bonge egere moruo mo chora barai bari mutagete ondita basa kuba chora umurai ya chora umurai mweka oyo gochiko kuba konya ankyo lakini amangana ari mokora turu muntu na tebiroyo oyo kubatenga na tebiroyo erenki abakoreye wone gorasi mamanyenga umuntu mutete gochora no muntu gochikuba konya mama tiga gochora umuntu echorere numweka nari umuntu atabakora tigasi mo kumwekerange mwamuguria maswali lakini uri moire inga tu abachoriroyo sina abachoriroyo muntu imuri kumwekera mwamuguria maswali kogera atari numwamwete no muntu uri omachorete nero korteki nero geretaro igo bantao abaibori motebi abana bari babasai bari bakore school bakore registration egertunyara bachora barai baita bachogotora buya mambi ase chingaki echecho nigo abamenyi borogongouro banyara koiraneria ng'ambuya ase obokonyo bwestima na komenta gosaba gochia gokonywa ase ogokora obwagachi bwetundubari eyo ainche nairaneri ng'ambuya mono mwesi migoitachira ase tundubari yaito totana kororondo ogototarera aya amang'ana amanene akorire tiga Nyasaye amoseni batoreteire omorero twairaneri ng'ambuya mono wa 2027 no tore maega yae ntokumoto twakire buya ase ng'encho mwami tachire okorie kerogo kere motwa ya 2027 igo twarorire buya torenteire ase tundubari yaito morero chirororo naende onywakirie ase rituko ria rero igo twakire mbuya mono tware koganinga oboremeru mbora gachire otobekeire omorero nande anye konyarekana oyo korigia obogambi ase chingaki chigocha chiabosio twaganiri ng'a ogokonya nkore koganiri gase tundubari nyare kobekoera ekoera tundubari ene enchera eyemo nero togokorera ase oboremi bwaito eri twenyorere chibesa tokonyera abana baito otokwirana ng'ambuya mono ase engaki kwabeire gogocha iga na otoinyore ngoripoteria igetesenia ikeiga yensoko koroiga ase ewodi ya Gesusu ebunge nyaribari masaba ikaunti ya Kisii inche nkorwa Sophie Oigara.